Naziwca Pylele. Franciszek Bolin, po kasiepsku Bolina, urodził się z rodziców Anny i Józefa 12 lipca 1926 roku w Rębiechowie, z którym związany był aż do śmierci. Tam uczęszczał do szkoły podstawowej. Latem 1944 roku zaciągnięty został do niemieckiego wojska. Był na froncie radzieckim. Aż 4 razy został ranny. Skutki tego odczuwał do śmierci w dniu 21 sierpnia 2016 roku. Pochowany jest w Baninie. W 1955 roku wziął ślub z Teresą Okrój z Borkowa, rocznik 29, siostra Stanisława Okroja. Nas było jednyś tak doma. Moja mama pochodza z Wilanowa Kuleprzedkowa. Tata podpisu lesto. W Rąbiechowie wnet w siatce podpisale. Kłani będą nikomu nie dale płykły. Ty nie był dzesa ukrec. Dzebe z Rąbiechowa siet, nie wezi do Ściutofły. Kto by chciał nasę wząć taką odpowiedzialność, żeby miele nas wewiec. Tata doch miłe to strach, a nas było doma doch jaśtele. Mój brat to był Jan, on robi na płeczce. Był 2 lata starszy. Ładłestył zabity w niemieckim wojsku nad autostradą Mohylew-Mińsk, to je na Białorusji. On był przy pancerach. Je dostał wezwanie do Arbeitdiensty, to je na przemysłowe roboty, a je nie siedł. Ty je dostał do Kwelberga wezwanie do wojska, a je tyś nie siedł. A ty je dostał 20 kwietnia na geburstach Hitlera powołani. To i dalej nie siusał krawac. No i ty je 24 siedł w 1944 roku. Ma śpiewale po polsku jak majachle z Wejrowa. To były same młode knypi. Majachle do miasta Wismarkule Schwerina. Tam były 2 niedziele. Stąd nas w zole do Ściecena, a tej wnet do Gredzundza. Tam je był wnet wykończony w tych nowych kłesiarach. My tam musieli robić wpływy. A tam była taka zemia, ja ci jej nie widział. Tam rosła tobaka. Ten niemiecki grom jechał na konie, a nas ponekiwał. On nas tak wyniósł w tej tłustej ziemi, że my nie byli dopoznani. A na pełni my musieli bać nazet z pola, a tej był apel. A jak tebe przeszedł czerny na apel, tej był kwincjata. Je stąd pisał do domu. Oni mnie przesłali w paczce śpiekły. Je to na imię błeści zaniósł tym siefom. To kunsk pomogło. Oni mnie tej brele do tych, co łezele te wojskowe lumpy do prani. To była tam taki hec, a my nie mogli nic kładpiąc. My w tych hełmach przed tym praniem. To tyś nie był dostrzymani. 3 dostało tam zary zapaleni płoców. Jedną razą oni nas wyrigłewele i dele rozkazę. 250 chłopa nas przedzelele do kompanii sanitarnej. Jedni dostali tam, inni tam. Mnie trafił nic na ryska. Le najpierw my dostali krótki urlop. To było 7 października, bo moja siostra miała geburstach. Ty je był przejechany do domu. Doma wybierala bulwę. Je łeby się jeść w Rąbiechowie po koleżankach. Nas był raz o 12 sztek do tej roboty. Tej my 3 dnia bulwę mieli we bruny. Mama napiekła plinców. Oni mnie namówili, żeby jesiedł w las. Ale jak jemu kic w las, jak ty był tyle młodszego rodzeństwa? Oni będą ich wsiedcich w zole. Tej porenę mama mnie zawiozła do Wejrowa na Bon, bo tata był chwery. I przejechał nazad do Gredzundza. Ale nasze place były i zajęte. My speledzy ince. Derch były alarmy. Oni nas derch fresiewele, no i w końcu z nama karowele. Na wojno oni jechali z nama przez Dersiewe do Nowego Porty. To było krótko moich checi. I sa ty im myślał, jakby se dostać do domu. No i oni mnie dele przepustka po pełni. Tatk miał we wrześci znajomego. Je ładnie dostał kłeło i jechał do Rąbiechowa. Ale wieczór je musiał być nazad. Porenę oni nas ladowali na Łekrąt. Tej my jechali do Windawe, to je miasto na Łotwie.
Po drodze meso schłewele w Pilawie, terytory Bałtyjsk, by nas dorwałe ryściłe krąte łynowy. Tej me jachale dale, a tam zrobile taci nalot. Oni kezele iz w bunkrę, ale je niesieć sobie tam groby siekac. Meso troje schłewele wiacić bytce, a od następnego dnia me 9 dni so tłekle bonum pet Rigo. W końcu me stanele i tam oni nas rozdzielele. Każdy siedł do swojej kompanii. To była i zima, a mróz tam był jak grom. Je był 4 razy ranny. 5 stecznika je był pierwszy raz ranny. Ale to nie było ciężkie. Je dostał szpletra, oni miegła wajole. Po 10 dniach je nazad był i w kompanii. Ale wnet je dostał drugi raz. A to było i wiele głęży. Mnie wiele krwi ulecało. Rysce walele mezdzerza ma i je znyły dostał. Je miał stały razo, jaś jedny z łumków. Jeś po wojnie mnie weleziałe taci źletci. Tej to chwila bawił, jaki je z tego sawakże był. A trzeci raz je dostał siosę z pepeści. Je dostał w pylc, a dradzi sios mnie w lis wesok w nodze, ełe ty, w to słabizno. Do dziś ten mój sążny sios tam sydzy, bo nikt go nie wejął. Jego chcę wejemać, ale taci stary niemiecki doktor mnie rzekł, że jeba mógł nie mieć nigdy dzieci. Te jedył płykły. I to so zagoiło. Po wojnie so za to brele w kartyzach, ale w końcu nikt so nie pedił. To mnie ciaso bolało. Do dziś je ta noga tej sej jakby zgubio. Ona mnie często zmyłknie. Ale po jakimś czasu ona so łebydzy nazad i wszystko dalej graje. A ten 4 rys to był tak. Mebele na Kurlandii. Rysce nasi miele zeridzi wenekuny. Łybrona była czerwony. Jedny i socopele. Tam była wielka góra, na niej las rósł. Wkoło tej góry sieroci wiezie, a co chwilą brumę. Rysce walele tam, że tole łyskało. Dalek była rzeka. Me widzele, jak oni ju przez nią szle. Ale rechli oni nadal przez megafonę po polsku. Oni gydale do nas: Polacy w niemieckich mundurach, za kogo walczycie? Po ciesku metło nie gydale. Rysce tej szle na całe. Wiele tam ich łestało, ale to im nic nie robiło. Oni śle. A kulepu jednysty, so pojawił ich jednyscy czołgów, tej było i po nas. A że je był sanitariusz, je wymyślił, że bez jednym, co dostał w nodzi, on kuldyksył, wyrywać do toły. Tere tam była ta rzeka, ma so musieli przedostać. Je płyciskił na drugą stronę moje granate, no i ma so jakoś przedostale. Ale to był luty, mebele mokry, a mróz był jak sycira. Tam leżały zabite 2 kłenie i ziłnisz. Jego zebluk, on miał sachestrifle i sawebluk w jego życie. Tak ma so z tego piekła wedostale. Insi też wycikele. Nas było wnet 5 sztek. Tam były bliskwe taci tore, a kole nich wekwepuny rowe. My tam nakele. Jak rysce nas zmerkele, ty oni zaczęli strzelać, że drzewa były scąte jak kłesum. Jak nie pasował, tej mógł być zabity nie łyd szpletrów, ale łyd gałązów. Jesow smarował ran łepo w ten rów, a dradzie 2 prosto wskoczyli na mnie. I widział, że ten jeden nie miał i rąci, a z łepa mu krew leca. Je leził padniła. Tej zmerkał, że je miał do stuny nizi pleców, tak dostali. Je ledwie weszedł z dziecem. Kureśce to strzelanie ustało. Za jakiś czas Niemcy podjeździli tam autoama. Tej ma so wydostali z tej dziry. Oni nas wzole, patrzyli, wejole mnie ten szpleter, ale bez zastrzyków. Oni mnie związali 4 pasama
I na żywca to wejmele. Jej nie mógł po temu iść. Ale jeso jakoś wgramolił na auto i z nama jachele w stronę Bałtyska, na Mierzeje Wislany. Zawiozle nas do kuntów rybackich. Z jednej strony ciec był rysków, ale płet sztutów był sianty bezpiek. Taką barką nas tej wlokle na chyl, a z łede nas wzuł taci niemiecki statk. Nas było okul 300 sztek. My jachele dzes za Bornholm, a tej nadjecha Riga ryścich fligerów. Pierwszy statk dostał. W 15 minutach on siedł na dno. Tyle so taci fledre lody zamkłe za nim. A to i był kwiecień. Tej te fligre nawrócałe jeśrys. Tej dostał ten, co był stały za nama. Ten długo tonął. Tam so wiele weretał. Za trzecim razem my dostale. Ale nasz statk nie siedł na dno. My stojele na tej łedze. Ti nasi wzywale płemec. Przejachale świdze. Oni nas zebrale i zawiozle do Kopenhadzi. I ujachale, bo świdze były do neutrale. Tam był taci dłudzi lazaret cuch. Oni mnie posadzele i leził. Sanitariuści nas dozirały. Z te cugły nas dele do szpitala w jednym miejsce. Tam był lechłe. Nie był ledzy, co by dozirale nas. Krew zaciąg nic, co to je za smród. Ale łazec je mógł. Te je chłedzy po miejsce, a z bóle je nie mógł strzemać. To zaciął gnic bene. W końcu oni mnie w tym szpitale wzole i wepelele na żywca. To zgnity mięso. Tej to so zagłoiło. Tam był dla mnie Wayne Queens. Tej przejechali od generała Maćka, Płylice i Anglice. My dostali 3 medła i 2 szekolady. Ale oni nas nie brali. Po tym deńcice nas rozdzielili. Płylich wywiozli do Schleswig-Holstein. Rozmieszczali nas po górach. Ewe ty, Steincel z lasa, mojego ząca ojc. Ten tyś tam był. On był w 6. kompanii. I so do niego tej przeprowadził. Co tam było Płylichów? Tam były ten msie, to miasto nazywało się Ingelau. Stąd oni nas wywiozli do Kilonia, a stąd do Nowego Porty. Tam oni o tym komunizmie derch trejlowele. I o tym i kąskie wiedzy rechli, ale jeno to nie zwieziule cygnął pod dodum. W końcu jest dostał do Rąbiechowa. To była znyły fest zima. I przeszedł do domu w Sianto 3 Króli 1946 roku. Ty oni mi opowiadali, co ty sa zajało, jak rysce wlezle. Rysce jachle od Misiewa 6 czołgama, 2 pod górą w Rąbiechowie Niemce sprele. Oni ty tak wsiedce walele, że ty nie łystył kamień na kamieni. Ty były wsiedci budę rozwalony. Wnet w każdej budze był ktoś zabity. Zadaba Ponieżyczka, to jest strzelniczka. Ta była full zabitych żołnierzów. Stąd jaś do Chwaścina.